Gair Cymraeg yw llais, sef voice yn Saesneg. Mae'n air perffaith i grynhoi'r hyn rydyn ni'n ei wneud, sef rhoi llais i'ch sylwadau a'ch profiadau o iechyd a gofal cymdeithasol yng Nghymru. Ymgysylltu. Byddem wrth ein bodd yn cwrdd â chi mewn neuaddau, cyfarfodydd cyhoeddus, cynadleddau, allan yn eich cymuned. Chwiliwch am ein gwirfoddolwyr. Maent yn cynyddu mewn nifer ac yn gweithio'n galed i ganfod beth rydym yn dymuno ei weld gan y sefydliadau sy'n gofalu amdanom, a sut y gall ein profiadau ni wella'r ffordd y caiff gwasanaethau eu cynllunio a'i darparu. Mae ein timau ni eisiau clywed eich hanesion chi am ymweld ag ysbytau, cael y pwyntiad deintydd, am y gofalwyr sydd o bosib yn gofalu am eich anwyliaid, cael gafael ar driniaeth iechyd meddwl, cael cymorth gydag anableddau dysgu. A manylion lleiaf da a drwg fydd yn ein helpu ni i greu darlun i'r gneithwyr polisi o'r hyn sy'n bwysig, a'r hyn sy'n gweithio, a pha newidiadau y credwch all wneud gwahaniaeth. Cynrychioli fel eich cynrychiolwyr. Rydym yn annibynnol, ond yn chwarae rôl weithredol a swyddogol wrth lunio gwelliannau wasanaethau, ac yn codi eich llais pan gaiff penderfyniadau ei gwneud mewn byrddau iechyd ac awdurdodau lleol. Ni yw llais pobl Cymru, rydym yn ceisio cael barn y rheini sydd fel arfer o bosib ddim yn codi eich llais ac yn teimlo nad oes neb yn gwrando arnynt. Gallwn wneud yn siŵr fod profiadau da yn cael ei gwerthfawrogi a'i hannog, ond rydym yma hefyd i wrando os ydych yn teimlo i chi gael eich gadael i lawr. Eirioli fel eich eiriolwr. Gallwn eich cefnogi i rannu eich profiad mewn ffordd a all wneud gwahaniaeth yn y dyfodol. Rydym yma i'ch cynghori chi a'ch arwain chi. Gallwch godi mater a'i adael gyda ni, neu gallwch weithio gydag un o'r eiriolwyr i ddilyn y gwyn dreit drwy'r system. Meddyliwch amdanom fel ffrind neu gynghorydd arbenigol, sydd hefyd yn poeni'n fawr am sut y gallwn wneud Cymru yn lle gwell i'n ffrindiau, teuluoedd a chymdogion. Llais, eich llais mewn iechyd a gofal cymdeithasol. Cyswllt â ni i rannu eich stori, neu i wirfoddoli i wrando ar storïau pobl eraill. Dewch o hyd i ni a'ch llais chi yn llaiswales.org.